Rinaldi pemulihan. Nah, memang sehat namin di rumah dia, tapi tetap tonggon hita tene dalam proses pemulihan ni. Sintua Rinaldi Purba. Terus rencana ulang tahun kuria ma, ase dear mardalan holi, ai ma na partonggoan gabungan ibaen hita hari Jumat tanggal 12 November, pakon hari H ni tanggal 14 November hari Minggu. Halani hanami sektor onom do panitia ni, ase itonggohon ma tene. Dear mardalan acara haganupan, janah hanami panitia pe semangat tetap mangkobaskon. Nai ma, tek dong use bani hita sektor onom na lape das bannami informasi, boi ma ipatugah. Dari kami, Silitonga. Oh iya, iya. Ya, tolong didoakan dalam penyembuhan Opung Doli Pika, Silitonga. Opung Pika Doli, Silitonga. Sekarang masih di Rumah Sakit Fatmawati. Mudah-mudahan semakin sehat. Sektor opat do on tene. Onom. Sektor onom. Onom, onom, sektor onom. Demak, demak, onom. Iya, iya, masuk sektor onom. Sektor onom, Opung Fika Silitonga. Siapa namanya? Opung Doli. Opung Doli. Opung Doli. Opung Doli Pika. Ya. Fika Silitonga. Ya, dear. Dong pe. Keluarga. Keluarga. Bapak dong. Ai dassa, domma, domma, domma nai. Lanjut ma, lanjut. Ya, jadi banta ganupan tene nuhur nami, na mambuka mik ope, boi tutup sendiri, anggo lang homa, boi do homa nami mangaha tene, mamut sanjon, jadi ulang holi tersonaha pemikiran tangga nami, anggo ian mut nami hanjon. Jadi dear nuhur nami domma sir haganupan, janah domma ondos pokok-pokok doa. Ya, benar sama si paragenda. Terima kasih. Host ni ise, Bang? Oke. Buka hita ma ibadahta ibagas borngin on, ipake hita ma panorangta untuk saat teduh. Amen. Ibagas goran ni Naibata Bapa, pakon Tuhan Jesus Kristus, ampa Tonduy Napansing, sitompa langit pakon tanoh on. Amen. Tarima kasih do hatahononku Bamu ale Jahowa, humbani gok ni uhurhu, dodingkononku do Ham i lobei ni parnagori atas. Manrogop do ahu dompak rumah-Mu na pansing in, pujionku do goran-Mu, halani idop ni uhur-Mu ampa hasintongan-Mu. Ai pabanggal Ham do goran-goran-Mu ampa bagah-bagah-Mu mangatasi haganup. Sanggah dilo-dilo ahu, ibalosi Ham do ahu. Itambai Ham do gogoh bani tonduyhu. Sai Ham ma pujion ni ganup raja-raja i tanoh on, ale Jahowa, anggo ibogei sidea ma hata ni pamangan-Mu. Dodingkonon ni sidea do pasal dalan ni Jahowa. Ai banggal do hasangapon ni Jahowa. Tongon timbul do Jahowa, tapi itatap do halak na malumat, halak sigijang uhur, humbani na daoh pe domma itanda. Mardalan pe ahu i tongah-tongah ni hasosakan, Ham do na pagoluh ahu. Iolatkon Ham do tangan-Mu dompak gila ni munsuhku, anjaha ipaluah Ham do ahu marhitei tangan-Mu siamun. Jahowa do na pasoloseihon bangku. Ham Jahowa, ronsi sadokah ni dokahni do idop ni uhur-Mu. Ulang ma tadingkon Ham jadi-jadian ni tangan-Mu. Martonggo ma hita. Ham Tuhan Naibata, na itanda hanami ibagas Jesus Kristus Tuhannami, puji-pujian ampa tarima kasih do talup sombahkononnami hu Bamu, iparmudu-mudu, parorot, iramoti, janah ipasu-pasu Ham do goluhnami, mambahen boi hanami hasadaon pakon Ham. Tonduy-Mu na pansing ma tongtong mangkasomani hanami, ase margogoh hanami manjalohon hata-Mu. Ibagas goran ni Anak-Mu Tuhan Jesus Kristus, ipadas hanami tonggonami on. Amen. Mandoding ma hita. Sonari puji hita Tuhanta marhitehon Haleluya nomor 302, bait na parlobei pakon na patoluhon. Puji hita Naibatanta, puji hita Anakni, puji hita Tonduyni, sitolu sada do i. Haleluya, haleluya, sitolu sada do i. Haleluya, isombahkon na porsaya hu Bamu. Bahen arian pakon borngin, idodingkon hu Bamu. Haleluya, haleluya, idodingkon hu Bamu. Tangar hita ma hata ni Naibata na tersurat bani Psalmen 146 ayat 1 das hubani 10. Perikopni, pitah Naibata hansa tarhatengerhon. Haleluya, puji ma Jahowa ale tonduyhu. Sai pujionku do Jahowa sadokah ahu manggoluh. Sai dodingkononku do Naibata sadokah dong ahu. Ulang ma marhatengeran nasiam bani halak na sangap-sangap, bani anak ni jolma na seng dong pangurupion bani. Protapkonsi hosahni, mulak ma ia hu tanoh. Jadi bani ari ai mago ma ganup sura-surani. Martuah ma halak na mambahen Naibata ni si Jakob gabe pangurupini, na marpangarapan bani Jahowa Naibatani. Ai ma sitompa langit pakon tanoh, sonai laut ronsi ganup isini, na manramotkon hasintongan ronsi sadokah ni dokahni. Na mamintori halak na iodoh-odoh, na mambere sipanganon bani halak na loheian, Jahowa do paluahkon halak na tartutup. Jahowa do na mangungkab mata ni na mapitung, Jahowa do na pajongjong halak na dob ipatunduk, Jahowa do na mangkaholongi halak parpintor. Jahowa do na manramotkon halak panginsolat, isarihon do halak na tading maetek pakon na mabalu, tapi ipapelet do dalan ni halak parjahat. Jahowa do manrajai ronsi sadokah ni dokahni. Marsundut-sundut do Naibatamu, ale Sion, haleluya. Martuah ma na manangar hata ni Naibata, anjaha manribagaskonsi. Amen. Mandoding hita use. Puji hita use Tuhanta, marhitehon mandoding Haleluya nomor 406, bait 1 pakon 2. Haholongan marhite Tuhan, Simada kuasa Tuhan Naibata. Sanggah poltak mata ni ari, martiti alas bai sogot ni, moru mangerbang bunga-bunga i, iran do doding ni bosala i. Inna ganupan pasu-pasu ni simada kuasa Tuhan Naibata. Inna ganupan pasu-pasu ni simada kuasa Tuhan Naibata. Martonggo ma hita. Malas uhur nami Tuhan, ibagas bodari on, ipasompat holong pakon idop ni uhurMu ope hanami mamuji pasangaphon Ham, marhitehon ni partonggoan nami sisale saminggu kuriaMu, sektor 4, 5, 6 GKPS Cililitan. Domma ipuji pasangap hanami Ham marhitehon ni doding nami. Lambin tarmulia ma tongon goranMu tongon Tuhan, janah hanami pe boi totap martarima kasih hu Bamu. Tarlobih ibagas panorang on, sirsir hanami manjalohon hata hagoluhan na hun Bamu. Urasi Ham hanami marhitehon ni TonduyMu Tonduy Na Pansing, ajari Ham hanami, tarlobih juak-juakMu na laho padaskon hataMu. Ajari paruhuri Ham, ponopkon Ham ia i toruh ni silangMu, ase lambin tarmulia ma tongon goranMu marhitehon ni hataMu ibagas borngin on. Domma sirsir hanami Tuhan, marsabda ma Ham i tongah-tongah nami. Ibagas Jesus Kristus, jalo Ham ma tonggo pakon elek-elek nami. Amen. Salom ma banta ganupan. Salom. Ya, tartangar do tene. Hata ni Tuhan na gabe ambilan malas ni uhur banta ibagas borngin on, ai ma sibasaon bani Minggu tanggal 7 November 2021, sekaligus homa Minggu Bapa, ai ma ibuat humbani 2 Petrus bindu 3 ayat 1 das hubani ayat 7. Judul banggalni, Parroh ni Tuhan Jesus na paduahalihon. Ase ni uhur nami, ipungkah hanami humbani ayat 1, Sintua Weldian Saragih, ayat 2, sonai homa 3 iulaki hanami, maresponsori hita tene, ketua sektor 4 tene. Ase pungkah hita ma. Nasiam hinaholongan, on ma surat na paduahon na husurat bani nasiam, laho mamuhoi uhur na borsih bani nasiam marhitei hata sipaingat. Ase idingat nasiam hata na dob hinatahon ni nabi-nabi na mapansing in, ampa titah ni Tuhan anjaha Sipaluah in marhitei apostel nasiam. On ma na parlobei botohon nasiam, na roh ma bani ari parpudi sipanrisai, na mansahapkon risa-risa, na mambalosi hisap-hisap ni sandiri. Na mangkatahon, ija do bagah-bagah pasal parrohni ai? Ai dob matei ompung-ompungta, totap do haganup songon humbani panompaon ni dunia on. Tapi ponop do bani sidea, ibagas na sonai pingkiran ni sidea ai. Paboa marhitei hata ni Naibata do ase adong langit sapari, anjaha tanoh on humbani bah, anjaha marhitei bah. Lanjar marhitei ai do magou ijia tanoh on, manongnong ibahen bah ai. Anjaha langit pakon tanoh sisonari, iramotkon do marhitei hata nongkan ai bahen panganon ni apuy. Iramotkon do das hubani ari paruhuman pakon hamagouan bani halak parjahat. Ai ma dasni, martuah ma halak na manangar hata ni Naibata anjaha na marimbagaskonsi. Amen. Salom ma banta ganup, isisei hanami kurianta nahan sektor 4. Salom ma banta ganupan. Salom. Salom. Sektor 5. Salom. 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 Sektor 6. Salom. Puji Tuhan. Isisei hanami anak sekolah minggu. Salom, salom. Na maposo, na maposo. Siapa yang na maposo nih? Nggak ada nih. Na maposo. Salom. Ai do, calon na maposo do tene. Ya, puji Tuhan. Ya. Tapi pardalanan pe deba sebagian na maposonta halani marhorja. Das ma hita hubani ambilan on, bani pamungkahni, sitaronon pakon penindasan on ma pengalaman hidup na gati ihadapi kuria ni Tuhan i sab tanoh on. Khusus pengalaman ni kuria na i lima propinsi Romawi, ai ma i Asia Kecil, Pontius, Galatia, Kapadosia, Asia, pakon Bitinia. 1 Petrus 1 ayat 1 das hubani ayat 2. Bani panorang ai, kaisar na mamarentah ai ma Nero. Kaisar on ai ma na sangat kejam, bengis, sadis, khususni ma hubani halak Kristen. Kebengisan ni kaisar on tarbarita do ronsi sonari. Gabe singat-singat banta homa bahwa kebengisan ni ai terbukti das hubani sonari, dong do mungkin atap pe buei hasoman mambahen goran ni santabi baliangni ibahen goran ni si Nero. Ai ma halani bengisni, kejam. On ma na paingatkon kekejaman kaisar ai. I samping ai, masa do homa perbudakan. Jadi uhur-uhur ni tuanni do hubani budakni, lang maharga. Hape surat ni si Petrus on itujuhon bani halak na dob porsaya, yang telah dipercikkan darah Kristus Jesus. Ibagas ai, ai ma gambaran situasi na i atas in pataridahkon hubanta, sonai ma na masa na i hadapan ni kuria ni Tuhan. Sitaronon pakon penindasan rentan terjadi. Roh humbani penguasa kaisar, sonai humbani paratuan, hubani budakni. Ase surat ni si Petrus on marisi peneguhan pakon dorongan hubani na porsaya, ase totap pongkut atap pe marhaporsayaon hubani Kristus, age pe ibagas suasana sitaronon pakon penindasan, ibagas bahasa Indonesia ihatahon supaya taat kepada Yesus Kristus dan menerima percikan darah-Nya. Na dob itobus do hita marhiteihon ni darah ni Kristus. On ma ase menguatkan peneguhan hubani kuria na lima ai, sonai age hubanta, kuria GKPS Cililitan ibagas bodari on, khususni sektor 4, 5 pakon 6. Surat ni Petrus on mambere peneguhan, penguatan, ase totap taat hubani Jesus Kristus. Halani domma ijalo hita darohni ai. Bani surat ni Petrus na paduahon on ihatahon, ibagas bahasa Indonesia, ibasahon hanami, saudara-saudara yang terkasih, nasiam na hinaholongan, ini sudah surat yang kedua yang kutulis kepadamu. Di dalam kedua surat itu, aku berusaha menghidupkan pengertian yang murni oleh peringatan-peringatan, supaya kamu mengingat akan perkataan yang dahulu telah diucapkan oleh nabi-nabi kudus, dan mengingat akan perintah Tuhan dan Juru Selamat yang telah disampaikan oleh rasul-rasul-Mu kepadamu. Hita haganupan, ihubungkon hanami otik hubani kurianta GKPS Cililitan. Malas uhur, piga-piga senior anggota kuria ni GKPS Cililitan hadir ibagas panorang on. Terutama ma ai isobutkan nami sebagian na dong ididah hanami ibagas kamera, Sintua D. Alexander Purba. Botoh nasiam do ise ai? Ompung Dea. Ai ma. Nah, Ompung Dea. Ai anggo ketua seksi bapa kataon Ompung Dea. Sintua domma emeritus on. Sintua Emeritus Doloksen Sitopu pakon keluarga, botoh ai Sintua Emeritus Salimah boru Purba. Horas ma bai nasiam. Nasiam do na mambotoh sonaha kurianta GKPS Cililitan hasadaon i tongah-tongah ni kuria. Ase membentuk kuria 44 tahun na salpu bani tanggal 7 November on. Hubanta ma homani itongoskon surat ni si Petrus on, ase peneguhon hasadaonta mulai tahun 77 das hubani tahun 2021 on, dear torsa haganupan. Dalam rangka ulang tahun on homa isisei kurianta do jemaat na adong i GKPS Cililitan, marhitehon ni panisei, marhitehon ni virtual. Na mambere peneguhan. Situasi na idompakkon ni tujuhon si Petrus on surat ni on, sonai do homa situasi pakon kondisinta sonari. Sungguh luar biasa efek ni pandemi. Muncul Sintua Norma. Ya, horas bamu Sintua, emeritus do homa on. Ya. Jadi tekankon hubanta on, ase totap ma hasadaonta on, taat hita hubani firman Tuhan, taat hita hubani pandiloon ai. Isisei hanami hanjon hubanta haganup kuria, sektor 4, 5, pakon ni 6, bapa pakon ni inang, sonai homa na maposo pakon ni sikolah minggu. Kuria GKPS Cililitan terbentuk tahun 1977, ronsi das tahun 2021 on, ai ma beranjak humbani hasadaon. Ai do andalhonon ni GKPS Cililitan ronsi nuan. Sada hita haganup mandompakkon aha pe na masa i tongah-tongah ni kurianta. Sada hita mandompakkon situasi pandemi, sada hita mangkorjahon in haganupan horja pelayanan, boi ma ai gabe taat, setia hita hubani Tuhan Naibata pakon Juru Selamat ai, ai ma Jesus Kristus. Hita haganupan na hinarga ni Naibata, marhitei ambilan on ipaingat Petrus do kuria ai, ase on ma surat na paduahon. Surat na parlobei ase totap taat, on pe homani ase kembali kepada firman Tuhan yang murni. Jadi parlu dong pe sipanrisa-risai hubanta, totap hita masuki kepada Bibel, bani hata ni Naibata. Ai do pemurnian. Anggo bertentangan hubani firman Tuhan, kita wajib menolaknya. Halani firman Tuhan, habuhulan ni firman Tuhan ai ma holong dompak Tuhan, sonai ma holong dompak hasoman jolma. Ai do mamuhoi uhurta. Anggo sadokah ni on dong na modom, ipuhoi ma marhiteihon ni firman Tuhan hata ni Naibata ibagas borngin on, marhitei hata sipaingat. Manogu-nogu hubani kemurnian panandaion hubani Kristus. Lang maragu atap pe tercemar ajaran-ajaran na pakahouhon, na sesat. Tapi totap maronjolan hubani hata ni Tuhan. Anggo sipanrisai, totap do ai na laho mencari-cari naha kelemahan-kelemahan. Ijon na ipaingat ijon ai ma ase dingat sidea na hinatahon ni nabi-nabi na mapansing ampa titah ni Naibata, anjaha Sipaluah in, ase anggo adong ajaran-ajaran na legan, maningon iuji do ai marhitei hasintongan na humbani tonah na dob iondoskon nabi-nabi pakon ni rasul-rasul, apostel-apostel, apostel-apostel sedalan hubani firman Tuhan. Ai do na gabe ajaran na sijolomanta. Itulah yang murni sesuai dengan firman Tuhan. Halani totap ma hita maronjolan hubani firman Tuhan. Songon bani Psalmen 119 ayat 105 ai, ai do na gabe sijoloman banta. Marhagoluhan hita totap marsijoloman hubani hata ni Naibata. Pakei do Petrus pagolpahon, paboa bani ari parpudi, jaman dob Kristus ai, na roh do sipanrisai, ai ma na mansahapkon risa-risa, na mambalosi hisap-hisap ni sandiri, anggo ipardiatei hita sejarah. Sipanrisai na hinatahon ni Petrus on, ai ma guru-guru na malariran Epikure, na mangajarhon paboa lang adong perubahan humbani na hinan ronsi sonari. Sarupa do hansa, aliran on pe homa manokankon ase jolma on mangindahi hasonangan humbani aha na dong i dunia on, ajaran hedonisme. Namin, bani goluhta on, lang ai na gabe kesenangan ni atap pe tujuanta, tujuan utamanta. Dan itu diperoleh dari materi, lang marosuh aliran on mansahapkon na lang taridah ope. Lang marosuh ia manangihon hatonohkon parroh ni Tuhan na paduahalihon. Ai do ase sangat bertentangan pakon hata ni nabi-nabi ampa titah ni Naibata na manokankon paboa adong do ari paruhuman ai. Tarlobih bani na so parduli bani Naibata. Na ijarhon sipawarisai ai, sipanrisai ai, ai ma manrisai, mengejek, nini sidea do. Ija do bagah-bagah pasal parroh ni ai? Ai dob matei ompung-ompungta totap do haganup, songon humbani panompaon ni dunia on. Bani 2 Petrus 3 ayat 4 ai. Hubungkon hita bani 1 Musa 1 ayat 26 das hubani 28. Jolma itompa menurut gambar dan rupa Allah, supaya mereka berkuasa atas ikan-ikan di laut pakon selanjutni. Bani ayat 27, maka Allah menciptakan manusia itu menurut gambar-Nya. Ayat 28, Allah memberkati mereka, lalu Allah berfirman kepada mereka, "Beranak cuculah dan selanjutnya, berkuasalah atas ikan-ikan di laut dan burung-burung di udara." Citra ni Tuhan bani peristiwa ni si Petrus on domma sirna. Domma hatahononkon sasap, lang tarida be gambar ni Naibata bani jolma na manrisai-risai ai. Porlu isadari hita, ibere Naibata do banta kebebasan domu hubani parentahni, tapi bani horja na ipaondos ai ningon do totap hita berpusat hubani Naibata Sipaluah in. Ulang gabe berpusat hubani rosuhta sandiri, ase memenuhi kebutuhanni, terjadi ma illegal logging, terjadi ma haganupan na terjadi, age melawan hukum-hukum Tuhan, sonai hukum ni negara, mainkan saja. Tapi anggo hita halak na porsaya, lang sonai. Hita totap do marondolan hubani hata ni Naibata. Bani sipanrisai homa, panompaon ai statis, lang dinamis ataupun berkembang. Na porlu bani sidea ai ma mangindahi sabuei-buei ni hasonangan na dong i tanoh on. Tapi anggo halak na porsaya lang sonai. Porini ma na porlu iwaspadai hita, kuria ai, halani ai panompaon ai dinamis, berkembang, das hubani ari paruhuman ai. Porlu isadari hita, paboa aha na pinungkah ni Naibata, Ia do homa na paujungkon. Porsaya do hita, age pe lang idah hita ai ari paruhuman ai, halani ai totap ma hita homa marhasirsiron mangkorjahon horja na madear. Maningon ihaporsayai hita bahasa Naibata totap do marhorja, campur tangan i dunia on das bani ujungni, marhitei na sonai ma hita totap memiliki kontrol hidup, janah manggoluh na lang hatahononkon na lang sirang humbani hata ni Naibata, pada firman Tuhan. Dasarnya selalu firman Tuhan. Hita haganupan, iojur do hita homa, terlebih bani majelis jemaat, cara berkomunikasi. Hanami dong memelihara anduhur, anduhur ginti. Lambat laun terlatih do ia. Anggo dihatahon, baen, baen, iboto bahasa Simalungun. Baen, baen. Tor martaur do ia. Marsuara na lur-lur ia. Suan-suanan pe sonai do. Sisei hita. Ase marhiteihon ni ai ganup lestari haganupan in. Bani tinompa ni Tuhan ai, etah hita ramotkon. Adong do terbatas hita na ibere hubanta kuasa nini untuk mengelola. Nah, kuasai ma ikan i laut, pakon ni haganup binatang na dong i tanoh on. Tapi lang sesuka hatinta, adong do batasni, adong do batas pengelolaan. Halani ai hita pe homa domu hubani topik mingguanta ibagas minggu on, ai ma mangkaholongi tanoh ampa haganup isini. Suan-suanan, jolma, ai ma tinompa ni Naibata, na manggoluh i atas tanoh on. Halani ai sisei ma hita hubani kurianta. Malas uhur, songon na itongka nami nangkon na parlobei ai, sisei ni kuria hubani anggota kuria GKPS Cililitan dalam rangka perayaan ulang tahun na pa-44 tahunkon GKPS Cililitan, isisei do haganup kuria in na totap ma, adong do keterbatasan banta. Hatahononkon, ibaen hita do kriteria-kriteria na laho mandapotkon ai. Tapi hubani nasiam, tokoh-tokoh mamungkah GKPS Cililitan 44 tahun na salpu, age pe lang isisei, songon parsuruh ni Jesus ai hubani susianni na 70 halak ai. Bani Lukas 10 ayat 20 ihatahon: Malas ni uhur bennima lang halani boi pamalumhon, lang boi hatahonkon ai malas ni uhur nima ai boi manaluhon setan, manaluhon haganup kuasa-kuasa di dunia on. Tapi malas ni uhur banta haganupan, tarlobih bani nasiam na hadir tongoh-tongoh ni kuria GKPS Cililitan on ibagas bodari on, na porlu bani nasiam bani kalimat na parpudi bani Lukas 10 ayat 20, na paling ponting, na paling porlu, domma terdaftar goran nasiam i nagori atas. Ai do malas ni uhurta, ai ma sisei hubanta haganup, lang pitah nasiam tokoh-tokoh ni GKPS Cililitan, tapi hita haganupan. Nah, dapot do halani domma tarsurat goranta i nagori atas. Age aha pe tantangan na ijumpahkon hita bagas goluh on, dear hita marhaleluya, puji Tuhan, halani domma idaftarhon goranta i nagori atas. Daftar ni ai, ai ma marhiteihon ni pandidion banta, janah totap do homa ni ondos banta daftar ai, gabe halak parnagori atas do ma hita, age pe bani panorang na horoh. Jumpah ma holi panorangni, jumpah ma ari paruhuman ai, bani halak na porsaya, itu telah hatahononkon ipasirsir ianan bani na lang mandalankon holong ai, ijai ma masak, itutung apuy ma bois dalam kesia-siaan. Tapi anggo hita kuria GKPS Cililitan, khususni sektor 4, 5, 6 on, domma tarsurat goranta haganupan. Tarsurat do goranhu, tarsurat goran nasiam, sikolah minggu na maposo, marhiteihon ni ai, marmalas ni uhur ma hita bani ulang tahun, tarlobih ma i Minggu Bapa bani minggu on. Puji Tuhan, ai ma na gabe onjolan banta, mari kita marsijoloman tangan hita, mandompakkon aha pe na masa i dompakta sitaronon pakon ni paruntolon, boi do ai bansah hita anggo totap hita marsijoloman hubani Tuhan. Amen. Martonggo ma hita. Ondos ma Tuhan hatamu hubannami ibagas bodari on, ase marhiteihon ni singat-singat ni si Petrus hubani kuria na lima ai. Ondos ma homa ni ai Tuhan hubannami, ase totap ma hanami homa marondos marpangarapan pitah hu Bamu. Dingat hanami tongon Tuhan, aha na pinadas ni nabi-nabi, rasul-rasul, apostel-apostel na parlobei, ase marhiteihon ni ai tongon Tuhan, totap hanami taat, setia hu Bamu, mandompakkon ari-ari ni goluhnami na buei tantangan on. Tarima kasih ma sombah nami tongon Tuhan. Terbatas do kemampuan ni juak-juakmu padaskon hatamu. Porsaya hanami marhiteihon ni pangajarion humbani Tonduymu Tonduy Napansing. Ondos ma Tuhan hatamu in hubannami haganupan, gabe pargogoh bannami, laho mandalani ari-ari ni goluhnami. Diatei tupa sombahkon nami Bamu tongon Tuhan, bani na marulang tahun homa kuriamu na pa-44 tahunkon bani bulan November on tahun 2021. Dingat hanami tongon Tuhan haganupan para tokoh-tokoh ni kuriamu GKPS Cililitan on bani na mamungkah, pakon ni haganup niombah pakon pahompuni pe Tuhan, sonari atap ni ja pe marianan, hu Bamu do ma iondoskon hanami. Gabe singat-singat ni sidea ma hubannami kuriamu GKPS Cililitan, ase totap sada hanami mandompakkon haganupan. Marhiteihon ni tongon Tuhan, boi ma hanami lambin marmalas ni uhur mamuji pasangapkon Ham. Tarmulia ma tongon goranmu tongon Tuhan. Ondos ma bannami hatamu in, ibagas Jesus Kristus Tuhannami, marmalas ni uhur ma hanami. Amen. Mandoding muse hita, puji hita Tuhanta, marhiteihon Haleluya nomor 327, bait 1 pakon ni 2. Marpangunsandean bani Tuhan i, puji pasangap ma goran-Ni, mora ni hata-Ni, mangarapkon parpadanan-Ni. Sai mangarap bani jalan ni Tuhanta Jesus Kristus, sai mangarap ma hita bai partobuson-Ni. Dame do ganupan bani jolma i, asal ma porsaya bani Tuhan i. Ai sirsir do hasonangan na totap, domu bani padan ni tongtong. Sai mangarap bani padan ni Tuhanta Jesus Kristus, sai mangarap ma hita bai partobuson-Ni. Tarbege nasiam do? Tarbege do, tarbege do, le. Ya, terima kasih. Biar ase martonggo hita, tonggo panggition da sapaat. Martonggo ma hita. Puji-pujian pakon malas ni uhur, tarima kasih, sombah ni uhur nami pakon pikiran nami, Tuhan. Halani tongtong do hasomani Ham, ipasu-pasu Ham hanami, sektor 4, 5 pakon 6. Jani borngin on boi hanami mangihuti partonggoan bagas borngin on, Tuhan. Bani hasoman-hasoman nami, sektor 4, 5, 6, na lang boi ihuti bani acara partonggoan on, Tuhan. Masih dalam pekerjaan, dalam perjalanan, martonggo do homa hanami ase tongtong pasu-pasu media. Tuhan, borngin on martonggo do hanami, pahatun sinduan nami hu-Bamu Tuhan, bani sektor opat. Tidak lupa kami mendoakan anak-anak kami semuanya ya Tuhan, di dalam masa mereka bersekolah. Kiranya Tuhan selalu memberkati anak-anak kami di dalam mengikuti pelajarannya, ya Bapa, supaya mereka tampil menjadi anak-anak yang terbaik, anak-anak yang menonjol di sekolahnya, jadi anak-anak yang takut akan Tuhan, menjadi anak-anak yang jujur ketika mereka berada di dalam ujian. Ya Tuhan, ajari juga anak-anak kami, ajari kami sebagai orang tua mereka, supaya bisa mendidik anak-anak kami menjadi anak-anak yang berkarakter, ya Tuhan. Ya Bapa, kami juga berdoa buat perekonomian sektor 4. Tuhan, kami percaya dan kami yakin, Bapa, bahwa Tuhan selalu mencukupkan kebutuhan untuk sektor 4, ya Tuhan. Kiranya apa pun yang menjadi pekerjaan di sektor 4, keluarga lepas keluarga, ya Bapa, berkati mengerjakan mereka yang sesuai dengan kehendak Tuhan saja. Kami juga berdoa, ya Tuhan, buat kesehatan untuk semuanya, untuk jemaat sektor 4, ya Bapa. Tuhan, kiranya Tuhan selalu memberikan kesehatan untuk semuanya, sektor 4, ya Bapa. Karena kesehatan adalah terutama. Ya Tuhan, jika kami menuntut kesehatan, ya Bapa, atau meminta kesehatan dari Tuhan, tapi dengan sadar diri juga kami sebagai sektor 4 juga ajar kami supaya kami juga rajin untuk berolahraga, karena olahraga bersihan adalah bagian dari iman. Ya Bapa, kami juga berdoa untuk sektor 5, untuk kesehatan sektor 5 semuanya, ya Tuhan. Tuhan, tetap jagain kami, ya Bapa, untuk kesehatan sektor 5 juga. Dan kami juga berdoa untuk perekonomian semuanya untuk sektor 5, ya Bapa. Di dalam masa-masa pandemi seperti ini, ya Tuhan, pasti banyak, ya Bapa, ekonomi kami yang kena imbasnya. Bahkan ekonomi kami terpuruk, ya Bapa. Ya Tuhan, tetap berkati semuanya untuk sektor 5 semuanya, ya Bapa. Di masa-masa terpuruk ekonomi, ya Bapa, tetap kuatkan di sektor 5 supaya tetap percaya kepada Tuhan, ya Bapa. Walaupun gagal, ya Tuhan, tapi sektor 5 tidak boleh menyerah karena tetap percaya, karena iman percaya mereka selalu mempercayakan kepada Tuhan, dan kami percaya bahwa ekonomi sektor 5 akan cepat kembali, ya Bapa. Kami juga berdoa buat semua anak-anak sektor 5 yang kami sayangi dan kasihi, ya Bapa. Di dalam masa-masa mereka bersekolah, kami tetap memohon kepada-Mu, ya Bapa, berkati anak-anak kami sektor 5 supaya mereka menjadi anak-anak yang pintar, anak yang takut akan Tuhan, dan anak-anak yang bisa menjadi juara, ya Bapa, di sektor 5 supaya bisa membanggakan kami, terkhususnya sektor 5 sebagai orang tuanya. Kami juga berdoa, ya Bapa, untuk kesehatan Itua Salimah Purba yang kami kasihi dan kami cintai, ya Bapa. Tuhan, di dalam masa penyembuhannya kami serahkan, kami berdoa untuk penyembuhan dan obat-obat yang dikonsumsi, ya Tuhan. Supaya Itua Emeritus Salimah Purba bisa cepat pulih kembali, cepat ceria lagi, ya Tuhan. Kami juga berdoa untuk Syamas Ando Harman Saragih di dalam masa pemulihan. Tuhan, cukupkan segala biaya, cukupkan waktu, dan segala pengobatannya bisa berjalan dengan baik ya Bapa, supaya Bapa ini bisa beraktivitas kembali, bisa memenuhi kebutuhan keluarganya ya Tuhan. Kami juga berdoa secara khusus untuk keluarga Sintua Emeritus Jolok N. Sitopu dan Sintua Emeritus Salimah Purba, di mana di tanggal 3 November kemarin ya Bapa, genap sudah 52 tahun usia perkawinan ya, perkawinan Bapa ini ya Tuhan. Tuhan yang baik, hal yang sangat luar biasa ya Bapa. Tuhan memberikan kesetiaan yang sangat luar biasa buat keluarga ini ya Bapa. Mereka menjadi contoh yang sangat luar biasa buat kami semua jemaat GKPS Cililitan khususnya ya Tuhan. Bahwa Tuhan menjaga keluarga ini, memberikan kesehatan, mereka menjadi keluarga yang bisa kami contoh ya Bapa. Berikan mereka kesehatan ya Bapa di masa-masa tuanya. Mereka menjaga semuanya dengan baik ya Bapa sampai di masa tuanya. Sungguh besar berkat Tuhan terhadap keluarga ini ya Bapa. Kami sangat bersyukur ya Tuhan. Tuhan, tetap tumpangkan tangan-Mu ke dalam Sintua Emeritus Dolok N. Sitopu dan Sintua Emeritus Inang Salimah Purba ya Bapa. Kami juga berdoa ya Tuhan buat sektor 6, buat sekolah anak-anak kami ya Bapa. Kami mendoakan mereka supaya anak-anak kami tetap menjadi anak yang takut akan Tuhan ya Bapa. Jika anak-anak kami di dalam masa-masa remaja ya Bapa, jagain mereka di dalam godaan Jakarta yang begitu besar ya Tuhan. Kami sangat berharap anak-anak kami bertumbuh di dalam tangan kasih Tuhan saja ya Bapa. Ya Bapa, kami juga berdoa buat ekonomi kami, sektor 6 ya Tuhan. Tuhan berkati, Tuhan tumpangkan tangan-Mu ya Bapa terhadap apa pun usaha kami ya Bapa yang sesuai dengan kehendak Tuhan. Semuanya kami serahkan kepada Tuhan saja, supaya kami bisa memenuhi segala kebutuhan keluarga kami dan bisa memenuhi kewajiban-kewajiban untuk gereja ya Bapa yang sesuai dengan kehendak-Mu saja. Ya Tuhan, kami juga berdoa buat kesehatan sektor 6 semuanya ya Bapa. Tuhan, berikan kesehatan, kami mohon kepada-Mu tetap jagain kami semuanya di sektor 6 ya Bapa, supaya kami di dalam kondisi sehat, di dalam kondisi fit, dan bisa beraktivitas seperti biasanya. Ya Bapa, kami juga berdoa buat Sintua Rinaldi Purba ya Bapa di dalam masa pemulihan. Tuhan, berkati pengobatan, berkati tubuhnya, berkati imannya ya Bapa, supaya bisa kembali sehat sedia kala. Ya Bapa, kami juga berdoa buat rencana ulang tahun Kuria GKPS Cililitan 12 November dan 14 November ya Tuhan, di mana sektor 6 menjadi panitianya ya Bapa. Cukupkan semuanya ya Tuhan, dari segi waktu, dari segi tanggung jawab kami sektor 6 ya Bapa, siapa yang ditugaskan supaya bisa segala sesuatu acara nantinya bisa berjalan dengan baik, dan cukupkan juga semua biaya-biaya yang dibutuhkan ya Tuhan, dan berkati juga semua orang-orang yang akan berperan di dalam acara ulang tahun Kuria itu Tuhan, supaya bisa berjalan dengan baik. Ya Tuhan, kami juga berdoa buat Opung Doli Pika Silitonga. Tuhan, berkati kesehatannya di dalam masa pemulihan ya Tuhan, berkati obat-obatan juga semuanya ya Bapa, supaya bisa juga sehat sedia kala ya Bapa. Ya Tuhan, Terima kasih atas penyertaan Tuhan terhadap kami, ya Bapa. Banyak sebenarnya, ya Tuhan, yang sangat ingin kami sampaikan sebagai bentuk permintaan kami terhadap Tuhan, ya Bapa. Tapi kami yakin dan percaya, ya Bapa, apa yang menjadi kebutuhan dan keinginan kami, Tuhan sudah tahu, ya Bapa. Ya Tuhan, ajar juga kami supaya selalu setia terhadap Tuhan, ya Bapa, mengikuti segala perintah-perintah Tuhan. Ajar kami juga, ya Tuhan, supaya selalu setia di dalam masa apa pun, seterpuruk apa pun di dalam kehidupan kami, ya Tuhan. Tuhan, inilah kami semuanya, sektor 4, 5, dan 6 GKPS Cililitan, ya Tuhan. Kami bersyukur, sangat bersyukur atas berkat Tuhan. Bapa yang baik, kami juga di dalam kerendahan hati memohon ampun, ya Bapa, atas dosa keberdosaan kami, ya Tuhan, yang kami lakukan seminggu ini. Ampuni kami, Bapa, layakkan kami, ya Tuhan, supaya kami memang benar-benar layak untuk menerima berkat Tuhan. Inilah doa dan permohonan kami, ya Bapa, yang kami sampaikan di dalam partonggoan ini. Di dalam nama Tuhan Yesus kami berdoa dan mengucap syukur. Amin. Puji hita use Tuhanta, mandoding Haleluya nomor 307, 1 pakon ni 2, irik mangondoskon galangan. Ondoskon hita ma galanganta hubani Naibata. Martonggo ma hita. Ham Tuhan Naibata, parholong atei anjaha paridop ni uhur banggal. Puji-pujian ampa tarima kasih ma sombahkonon nami hu Bamu. Halani domma ondos hataMu bannami. Sai pargogohi Ham ma hanami mandalankon in bani goluh nami siganup ari. Sai pasu-pasu Ham ma haganup juak-juakMu, na gabe parhiteianMu padaskon hataMu hubani haganup jolma. Jalo anjaha pasu-pasu Ham ma galangan na sinombahkon nami on, laho manumpaki horja i kuriaMu, ase lambin rarat hataMu in. Paingat Ham ma homa hanami pasal tanggung jawab nami i tongah-tongah ni kuriaMu, sonai homa keluarga pakon masyarakat pe. Ibagas goran ni AnakMu Jesus Kristus Tuhan nami, jalo Ham ma galangan pakon tonggo nami on. Amen. Riap ma hita martonggo marhitei tonggo na niajarhon ni Tuhan Jesus hubanta. Ham Bapa nami na i nagori atas, sai na mapansing ma goranMu, sai roh ma harajaonMu, sai saut ma harosuh ni uhurMu i nagori tongah on songon na i nagori atas. Bere Ham ma bannami sadari on hagoluhan ari-ari. Sasap Ham ma dosanami songon panasapnami bani dosa ni hasoman na mardosa dompak hanami. Ulang hanami buei Ham hu parlajouan. Paluah Ham ma hanami humbani pangagou. Ai Ham do simada harajaon, pakon hagogohon, ampa hasangapon sadokah ni dokahni. Amen. Jalo hita ma pasu-pasu humbani Tuhan Naibata. Idop ni uhur ni Tuhanta Jesus Kristus, pakon holong ni atei ni Naibata Bapa, ampa parsaoran ni Tonduy Napansing ma mangkasomani hita haganupan. Amen. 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 Terima kasih. Horas, salom. Horas, Bapa. Horas, salom. Horas. Horas. Terima kasih seksi Bapa na mangidangi. Horas. Ya, horas, Sobat. Horas. Terima kasih. Ya, masuk hita bani na parpudi. Ai ma pasal tugah-tugah tene ni nuhur nami. Na parlobei hanami humbani sektor opat mewakili padaskon tarima kasih bani nasiam na mangidangi bagas borngin on, siparambilan, siparagenda, sibondoding sonai age do sapaat tene. Janah tarima kasih ma banta haganupan na domma sirsir mandihuti ibadah partonggoanta ibagas borngin on. Tugah-tugah hun sektor opat, na parlobei, bani WA group ipangindo pangurus seksi Bapa marhitei perwakilan sektor, koordinator sektor, koordinator sektor seksi Bapa. Ai ma Sintua Ardiaman Saragih, ase mandaftar 15 anggota seksi Bapa na mandihuti ibadah i gareja. Nah, bani panorang on baru walu. Di nuhur nami, ase goki hita ma 15 humbani hita sektor opat, prioritas humbani hita Bapa tene, ase beribadah i gareja ari Minggu on. Ai ma na parlobei. Na mangihut, tetap dope ipasingatkon hanami pasal pangurupion hubani GKPS Tebing Tinggi 2. Di nuhur nami, ibere nami panorang das hubani patar, atap adong ope hita na sihol mangurupi, boi ipadas hita ban marhitei WA group i sektor opat. Na patoluhon, domma bergabung sektor opat, ai ma keluarga Ecu Sumbayak. Jadi memang lape i-add hanami ibani WA grupta, tapi domma sekitar saminggu, nah, hampir 2 minggu tadi nuhur nami keluarga ai bergabung i sektor opat. Jadi nuhur nami salosei holi ibadah on, i-add hanami ia hubani WA group i sektor opat. Jadi tambah ma sada keluarga pagori ni sektor opat GKPS Cililitan. Na mangihut na parpudi, pasal piga-piga kegiatan marhadomuan hubani ulang tahun ni GKPS Kuria GKPS Cililitan pa-44-kon, ai ma perlombaan vokal grup keluarga. Ase ni nuhur nami dong pe panorang hubadas hubani tanggal 10. Na ibere panitia ase hubanta berpartisipasi ma hita tene, ase semakin meriah ulang tahun kuriatta na pa-44 tahunhon. Na parpudi sahali, kewajiban-kewajiban ni nuhur nami, galangan, ya, sonai age pakon ni na legan ni nuhur nami, boi ma iondoskon hita hubani bendahara sektor, sonai age hubani bendahara kuria. Ai ma ni nuhur nami tugah-tugah hun sektor opat, holi ibere nami panorang hubani ketua seksi Bapa pakon ni sekretaris, wakil ketua PHMJ. Atap adong tugah-tugah. Iondoskon nami hubani sektor lima. Terima kasih. Ya, terima kasih. Tartangar do? Ya, tartangar jelas. Puji Tuhan, boi mardalan acara ibadah partonggoanta ibagas borngin on. Janah puji Tuhan, na mangidangi bagas borngin on ai ma seksi Bapa. Terima kasih hatahon nami bani nasiam na mangidangi bagas borngin on, Bapa Parambilan, si Bondoding, agenda, sonai ma dua syafaat. Tugah-tugah hun sektor lima, dos do songon tugah-tugah hun bani sektor opat. Mungkin adong tambahan sada nari, ai ma bahwa dong ma masuk nongkan WA ni panitia hari ulang tahun, bahwa untuk pendistribusian ni, aha do goranni ai, tanda kasih hubanta i sektor 5 ase ipadas na marjumatanganan. Jadi pangindohon hanami hubanta haganup na marjumatanganan ase patar ipaima hanami nasiam i gereja GKPS Cililitan jam 10. Ase boi holi ijai serahkon hanami hubani nasiam hasoman sintua na adong i sektor 5, nasiam ma holi padaskon ai hubani parjumatanganan nasiam. Ai ma skenario ni panitia hari ulang tahun. Jadi patar ipaima hanami nasiam i gereja jam 10 riap pakon panitia hari ulang tahun. Ai ma tingting hun sektor 5, selebihni dos do songon sektor 4. Lanjut ma sektor 6. Ya, lanjut sektor 6, Bekam, Bang. Ya, terima kasih tene bani nami sektor 6, bani hita homa sektor 6 haganupan, sarupa do songon na ihatahon na parlobei nongkan ai hasoman nami, anggo dong kewajiban-kewajibanta, boi ma isetor hita bani bendahara kuria, atap pe bani bendahara sektor tene. Alani 2 bulan nari mando, laho mandipar ma tahun 2021 on, anggo boi namin lunasi hita ulang sompat das bani tahun 2022. Terus na berikutni taken list untuk pembangunan rumah pendeta resort na i Tebing Tinggi tene, proposal na dob ijalo hita, na ibaen hanami be grup, boi ma isi hita homa, ase boi terus setor hita holi bani bendahara kuria, na sadia pe boi banggal ni uhurta, boi padas hita tene, boi tuliskon hita, na dob ibaen hanami bani grup sektorta. Terus na berikutni songon nongkan ai alani hata na parlobei homa, hubani hita haganup majelis sektor 6, patar ase roh ma hita hu gareja untuk padaskon songon nongkan aha do, berupa ada tanda kasih padas hita bani parjumatangananta haganupan, alani hita do panitiani homa, ya wajib hita ma sipodasan das i gareja ge, anggo nongkan ai jam 10 undangan ni hita, anggo hita anggo boi jam 10 kurang das ma i gareja. Ai ma pangindoan nami selaku pengurus sektor tene. Nah, terus na berikutni hubani hita haganup, ase botoh hita ma haganupan, mungkin si ma dong sabulan lobih bergabung keluarga Kapten Ricky Silitonga masuk hu sektorta sektor 6. Janah domma ma pamasuk hita bani grup sidea keluarga on. Jadi dear ase tetap marsisapaan hita haganup sektor 6, ase riap hita tong homa ni tene melalui grup sektorta, aha pe na masa boi tetap berkomunikasi hita haganupan. Jadi sonari halani hita do panitiani, dear anggo ijon idah hanami ketua panitia HUT, Sintua Erikson, sibere hanami panorang. Bekam otik. Baik. Ya, terima kasih bani panorang na bere huban nami. Jadi hubani hita haganup majelis na dong i sektor 4, 5, 6, terlebih na parjumatanganan tene, ipindo hanami ase patar jam 10 roh ma hita hu gareja. I gareja ma setorhonon nami, iserahkon hanami bingkisan ulang tahun bani ketua sektor masing-masing. Jadi ketua sektor ma mangondoskon use hubai majelis parjumatanganan ni. Nai ma na boi padas hanami. Terima kasih ma. Ondos ma bani ketua. Oke, lanjut ma bani ketua sektor 4. Ya, dear, terima kasih bani ketua sektor 5, pokoknya ketua sektor 6 tene. Malas uhur bani haganupan tugas-tugasta. Na mangihut ibere nami panorang hubani ketua bapa ma lobei tene. Bekam. Otik-otik pe sintua nami, tokin. Bekam, bekam, bekam. Hubani hita sektor 6, bapa ase mendaftar ma hita tene untuk na marikut ibadah kebaktian Minggu, ari Minggu on. Idah hanami memang kuotanta ma dong lewat 15, tapi kita utamakan hita bapa ma lobei. Anggo ise na lobei mendaftar, mendaftar ma ase boi hita riap haganupan halani pesta bapa do on, ase ya riap marmalas ni uhur hita ari Minggu on mamuji Tuhan. Sonai ma, terima kasih. Ya, ondos hubani ketua Bapak Rekam. Ya, terima kasih. Puji Tuhan bani acara partonggoanta borngin on domma salosei. Terima kasih hubani nasiam na mangidangi parambilan, buan agenda, soban doding pakon dua sapaat. Tugah-tugah hubani pengurus seksi Bapa, na parlobei. Patar sesuai parsahapatta jam 10, latihan jier do hita gereja untuk kebaktian Minggu tanggal 7 November. Na paduahon, pangindo hanami hubanta haganupan, khusus ni seksi Bapa na adong di sektor 4, 5 pakon 6, na domma i-share hanami pengurus Google Formta tanda ni siluahta. Ase boi namin sebelum hari Minggu boi ma masuk nian idaftarhon hita tanda malas ni uhurta siluahta bani Minggu seksi Bapa. Na patoluhon untuk kuota parmingguan, songon domma i-share hita i grup koordinator masing-masing sektor, na bodari pe waktu partonggoan hanami i sektor 1, 2 pakon 3, ipasingat hanami do untuk kuota 15 par sektor. Tapi anggo lang adong bapa i sektor ai 15 na mendaftar, boi do age dohot inang. Ai ma pasal ahai. Paopathon, hita na marminggu bani Minggu tanggal 7 November seksi Bapa, marbaju banggal ma hita marminggu. Ai ma ra tugah-tugah sambil nami pengurus seksi Bapa, selamat seksi Bapa ma mangidangi borngin on, tarima kasih. Atau adong hamba ni bendahara? Aman, aman. Domma ganup, Ketua. Ya, tarima kasih. Olo hanami ma hubani ketua sektor 4. Ya, pasal ahai na patumpu ahai lang patuduhon nasiam pala Google Form ai. Ya, jadi domma masalah siluah tatap pe Google Form kan domma ibaen hanami i grup seksi Bapa. Jadi ari untuk aha, untuk Minggu, untuk umum atap pe cara umum mungkin ari Minggu dope laho koordinasi pakon PHMJ, teknisna sodia halani domma marsahap hanami untuk pengumpulan dana tetap do ibaen hita melalui Google Form. Tapi untuk teknisna lagi koordinasi PHMJ. Jadi mungkin tetap do hita mar-Google Form untuk share i seksi Bapa melalui ari Minggu. Terima kasih. Ya, terima kasih hubani nasiam pengurus seksi Bapa. Na parpudi ondos hubani wakil ketua PHMJ Bekam. Ya, shalom banta ganupan. Terima kasih hubani Tuhan, domma dear mardalan partonggoanta tene, partonggoan ibani sektor 4, 5, 6, mardalan ibagas na dear, sonai homa ibagas gok malas ni uhur. Jadi, domma nangkan bahat tugah-tugah humbanta, pangindoan nami hubani nasiam, hanami mewakili PHMJ, haganupan nasiam na dob itodoh, na mangkorjahon haganupan program pakon rencana-rencana ni hurianta, ibani bulan November pakon Desember on, ase totap ma ibagas na sada tene, sauhur mariahkon, anggo domma itodoh mangkorjahon, ya riap hita mangkorjahon, age pe kondisi na sonon, ase totap mardalan haganupan semaksimal mungkin tene. Jadi nangkan ai domma adong tugah-tugah hubani ketua Bapa, sonai homa ketua huta, ase riap hita mangolobkon haganupan kegiatan, age riap marmalas ni uhur. Sonai homa ibani ari Minggu on, halani domma i Jakarta ma level 1, janah i lingkungan ni gerejanta pe domma boi hita berkebaktian secara tatap muka. Jadi ipungkah ibani ari Minggu on, boi ma hita bertatap muka, cuman tetap dope 30%. Jadi anggo songon na marminggu hita ibani bulan November on, kurang lebih sekitar maksimum 100 halak tambah sipartugas tene. Jadi ari pe na tetap, kebetulan nangkan ai patugah Bapa, ibani ari Minggu on iprioritaskon Bapa. Janah penggalangan dana do hita untuk mangisi kas ni huria, lang holan mangisi kas ni Bapa ai. Mangisi kas ni huria do, kebetulan bahat dope pengeluaran-pengeluaranta, ase totap hita marsiurupan. Hubani nasiam inang, ase ojur nasiam Bapa tene. Anggo domma adong ibaen Google Form ni, atau mangisi melalui hari Minggu on, ase isi hita, na sai tarbaik hita, ase boi mardalan haganupan program-program ni hurianta tene. Ase boi tercapai aha na dob ihorjahon hita, satonggo hita, age pe kondisi na hurang kondusif, tetap aha na tarbaik hita, baik hita ma, ase boi ibagas na dear mardalan haganupan ibagas malas ni uhur. Ya, jadi hubanta haganupan nasiam bapa inang malas uhur, halani domma hita boi marminggu hu gereja, ase riap hita, tetap ma hita menjaga protokol kesehatan tene. Age pe ibere kebebasan, tetap menjaga protokol kesehatan. Selalu memakai masker, cuci tangan, ulang homa malas hita halani bebas maningon, kerumunan pun dijalanin, anggo boi tetap ma ihurangi, tetapi ikut protokol kesehatan, terlebih na beraktivitas di luar rumah tene. Ase tetap hita menjaga kondisita, terlebih homa sonari kondisi-kondisi aha na ekstrim sonari situasi ini untuk iklim. Ya, tetap hita saling menjaga, saling mengingatkan tene, ase tetap ibagas na horas-horas hita ganupan. Jadi, hanami mangkatahon terima kasih hubanta terlebih hubani keluarga Bapa Sintua Dolok Sitoh pakon inang. Malas uhur, domma berulang tahun perkawinan nasiam ke-52 tene, ibagas gok malas ni uhur, hanami hita haganupan. Malas uhurta se-GKPS Cililitan, boi nasiam songon in, tetap kita harapkan horas-horas sayur matua. Age pe domma matua tonggak malas ni uhur. Anggo domma matua, anggo marngiuti pe parangkulaon, wajar do ai pa. Jadi, tapi tetap ibagas malas ni uhur tene. Jadi, terima kasih ma hubanta ganupan, tetap ma hita sisada horja, sisada malas ni uhur, ibani haganupan hurianta. Terima kasih ma, ondos ma hubani ketua sektor. Ya, terima kasih hubani wakil ketua tene. Jadi nuhur nami, ai ma tugah-tugah banta ibagas borngin on, horas ma hubanta haganupan. Horas. Ya, horas. Terima kasih. Mangopi, mangopi. Nah, kopi, kopi. Bali pakon inang pakon bapa. Dadah, ma da. Horas. Horas, horas. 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 Ini hita ganupan. Na sihol marlajar mandoding, sihol vokal grup, silahkan. Bapa pakon inang. Besar. Horas. Ulang lupa nasiam patar roda kela PHMJ. Oh ya, lang lupa. Latihan hita. Tapi tong pe nasiam. Latihan sogot. Domma i luar ni kepala ai ganupan. Tapi ulang lupa gala di luar kepala ai ge. Iya. Cililitan 1 ni minggu depan do pe. Ai do, tanggal 13 pro bapa ai. Berarti trio ma patar, trio, trio PHMJ. Trio ma patar. Age ilelang holi dodingni ai kan 200 juta. Oke. Amin, malas uhur. Izin leave ma tene, horas ma ganupan. Ya, horas, horas. Ya, horas tene. Nai ma lobei, percepatan borngin on.